Anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, mơnit anai mơi hmâo tŭm biă mơnit mông kiăng ră ruai biă, dua ayŏng adơi kơmơi kiăng tŭm klum mơnuih lŏn ala thâo, ta ƀuh yua hơget lĕ sui thŭn jŭn blan laih. Kơ ană ƀuôn sang ta grăp mơnit hrơi tŭ ngă hlŭn kơ Yuan. Anŭn hơnai ƀuh, kâo kiăng tơña ih biă kơ anai, kơ tơlơi hơdip ană ƀuôn sang ta anai ñu ƀu thâo hil ôh kơ Yuan, thâo nĕč kơ Yuan. Đa lĕ mơak hăng Yuan dơ̆ng, Yuan mă lŏn ala kơ ñu. Đa lĕ khăp kơ Yuan, ƀôdah tơlơi ƀu hil nĕč kơ Yuan ôh, Yuan kiăng mơdjai amĭ ama ñu, mơ̆ ơi yă ñu, ñu tŭ mơak mơ̆ hăng Yuan, hiư̆m pă ih ƀuh hơdră tơlơi anai. Kơ Yuan ngă kơ ñu, ñu mơak mă tơlơi anŭn. Tui ih thâo. Tui si kâo ƀuh anŭn anăk Đêga drei mơ̆ hmâo tơlơi sa ai hrŏm hơbĭt ôh. Anŭn Yuan ñu tơlơi ñu pia snei. Ñu lĕ một cây làm chẳng nên non, ba cây chụm lại thành hòn núi cao. Samơ̆ lăm hră lĕ đaŏ ñu lĕ, tơlơi đaŏ hmâo. Lĕ anŭn tơlơi čang rơmang hmâo, tơlơi khăp hmâo. Jing tơlơi bi mguôp, tơlơi khăp hmâo, tơlơi khăp hmâo. Snei yơh, Yuan pia anai chia rẽ thì chết, đoàn kết thì sống. Ñu čih mơ̆ng lăm Mathiơ kơdrêč 12 êlan 23 ñu laĭ. Ñu laĭ ti lŏn čar. Ñu hmâo tơlơi kah pha lŏn čar mơ̆ čăt jing ta. Pơrai. Lăm mơ̆ ti hmâo gŏ sang mơ̆ ñu mơ̆ hmâo jing sa ôh ñu ƀing anŭn ƀu đoàn kết ôh. Ñu chia rẽ. Djai. Snăn ƀuôn sang drei anŭn drei hmư̆ hing tơlơi kơ ti Dak Lak mrâo anai hĭn Yuan čăm Đêga drei djai ƀơi lăn klông. Tơdah Yuan anŭn ñu hmâo tơlơi ur driâo laih. Laih anŭn mơ̆ kơ ƀuh, msĕ si blŭ lŏn anai kơtăt lŏn adih, msĕ si tơlơi Lưu Bình Nhưỡng ñu laĭ. Ñu laĭ công chức nhà nước bị thoái hóa biến chất, xem tài sản người khác là chiến lợi phẩm, lợi phẩm của mình. Một. Thứ hai ñu laĭ anŭn, công chức nhà nước ñu laĭ anŭn, phung mă bruă ñu pia anŭn bằng cấp giả mơ̆n. Toàn là bằng cấp giả. Ñu bao che. Bao che, Yuan pia bao che, sĭt si đe drei pia anŭn, si mĭn đe drei pia bao che. Pơgang brơi. Pơgang brơi. Ƀing soh sat. Anŭn yơh drei ƀuh. Tơ anai, yơh si ñu mrâo đăng dua hrơi anai mơ̆n. Ñu pia anŭn trang anŭn Tôi yêu cảnh sát cơ động. Ñu čih snei. Bộ Công an đề xuất bỏ án tử hình với tội tham ô tài sản và tội nhận hối lộ. Snăn tui si ñu giải nghĩa kơ tơlơi ñu pia anŭn đề xuất là động từ đưa ra hướng giải quyết để cùng nhau xem xét và đưa ra quyết định. Có nghĩa là anai hĭn ñu mơ̆ anŭn ôh. Kơ yua dah anŭn một bộ máy của Cộng sản Việt Nam ñu pia anŭn đa, ñu mơ̆ đa, ñu pia đa đảng, ñu pia anŭn độc đảng, độc tài. Ñu pô tơ đĭ mă bruă, ƀu tham ô tham nhũng, pô đĭ mă bruă tham ô tham nhũng, tui si kơ ñu čih lăm tơm hră kơ ƀuh anŭn Yuan pia truyền đạo, tơlơi drei đe pia khua pô pơtô ñu čih snei. Tơlơi kơ khua pô pơtô, kơdrêč 5 êlan 8. Anŭn Yuan ñu pia anŭn, truyền đạo đe ta pia anŭn khua pô pơtô. Anai khua pô pơtô anai. Lăm đăp, kơ tơlơi anŭn tơlơi khua pô pơtô. Ñu čih snei. Kơ čah lăm ƀơ̆t. Snei drei lăng ƀiă, tui si ñu čih lăm hră khua pô pơtô anai. Anai khua pô pơtô kơdrêč 5 êlan 8 ñu čih snei. Ñu laĭ tơdah ƀuh lăm sa boh čar arăng tŭ juă phung ƀun ƀin, laih anŭn gao laih, tơlơi pă laih. Anŭn tơlơi djŏ đăm bi mơkơngar ôh kơ tơlơi anŭn. Kơ yua sa čô khua prŏng ăt hmâo khua prŏng hĭn kơsem ñu, laih anŭn ăt hmâo pô prŏng hĭn mơ̆ kiă kriê ñu. Hlăm tơlơi Yuan ñu laĭ ñu anŭn. Đừng ngạc nhiên ñu laĭ. Anŭn drei ƀuh anŭn tơlơi ñu čih msĕ si ñu đăng mrâo anai ñu laĭ kơ tơlơi ñu pia đề xuất Bộ Công an ñu laĭ đề xuất mrâo dua hrơi đăng đĭ, lăm ñu đăng đĭ lăm trang ñu pia Tôi yêu cảnh sát cơ động. Ñu laĭ đề xuất bỏ án tử hình đối với ñu laĭ tham ô tài sản và tội nhận hối lộ. Anŭn yơh, drei ƀuh ñu bao che, ñu hmâo chức hmâo quyền. Pơ Đêga drei anŭn. Kâo čang laĭ Đêga drei anŭn, tơdah ƀing mơ̆ hmâo chức quyền, ƀing hmâo chức quyền anŭn ăt tui hluai Yuan dih mơ̆n, ñu bao che. Anŭn anai Đêga drei la dăp ngơ drei mơ̆ hmâo tơlơi hơdip ôh. Kâo laĭ lah kơ anai. Yuan mơ̆ Hà Nội dih hrơi anŭn trŭn hĭ anŭn dŏ miền Nam drei, lŏn Tây Nguyên drei anŭn. Anŭn ñu ba. Ñu mơ̆ hmâo mơnơ̆ng ba sa mơta. Anŭn yơh phung kơnuk kơna, phung tuyên truyền, phung mă bruă kơ kơnuk kơna wơ̆t đe Yuan hai ñu laĭ snei ñu laĭ. Yuan ba kơ drei tơlơi mơak mơñai, tơlơi mơdrŏng sah, tơlơi đăp năng. Ñu laĭ ti anŏ tơlơi đăp năng. Ñu krai lan. Drei ăt đóng thuế lan mơ̆n, đóng bảo hiểm. Đe bảo hiểm anŭn mơ̆ hmâo, tơdah hmâo tơlơi anŭn mơ̆ hmâo ñu pia anŭn mơ̆ hmâo. Kơ mơ̆ hmâo tơlơi ñu pia tơm nua ba kơđi brơi mơ̆n. Laih anŭn ñu ƀuh anŭn, Ih dêh Đêga drei dŭm boh. Lu dêh Yuan mơ̆n. Kâo ka mơ̆ hing đe drei mơ̆ ñu mơña xe Yuan lĕ. Sang ih dêh. Tơlơi kơ đuaĭ mơdang tui Yuan, tui hơpăn Yuan pluh. Mơ̆ng Hà Nội truh kơ ñu pia, Sài Gòn truh tơ Buôn Thuột pơmô, kơnang Yuan ñu. Anŭn ñu kra ñu lăn ñu pia anŭn đường Hồ Chí Minh. Đoạn tránh phía đông giáp thành phố Buôn Ma Thuột anŭn. Ih lăn anŭn ñu pia anŭn hình như là 29,6, tức là gần 40 ki-lô-mét. Vốn đầu tư là 1.500 đến 1.800 tỷ. Ih lăn anŭn boh prong 12 mét, hlăm anŭn djŏ lô cà phê, cao su arăng đền bù mơ̆ mơ̆ djŏ. Hlăm anŭn mơ̆ pluh dŭm boh sang, 15, 16 boh sang. Djŏ lăn sang, djŏ sang. Leh anŭn hoa màu arăng lŏ. Ih ƀuh mơ̆. Ya gir ñu ngă 1.500 tỷ đến 1.800 tỷ. Ñu ngă anŭn ñu ƀơ̆ng nanao, msĕ si ñu kra điện ñu lĕ brei kơ drei phục vụ drei. Ƀiădah ñu sĭ điện. Nước sạch ñu sĭ mơ̆, djŏp anŭn ta, mơ̆ mơ̆ drei ai mang. Anŭn Đêga drei, ih dŏ tơ anŏ sa krah thành phố mơ̆ dah tơ dring sang, ih lăng lăng, phă yŭ, phă ngŏ tơ. Ih mơ̆ mơ̆ Đêga drei mơ̆, tơlơi Đêga drei mơ̆. Đêga drei ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ tơlơi ư̆ ya pa prong, ư̆ thŭn, ư̆ mlan. Ka truh ôh thŭn 2030 anai. Anăk Đêga drei trŭn jih, Yuan đĭ. Yuan sĭ sĭ anăm mơnŭt kơ anai. Phŭn ñu nao anŭn ƀơ̆ng jăm păn lah, mơ̆ mơ̆ ƀơ̆ng ôh Yuan hrơi ti sang, pơmă anŭn pah pah sang ngă kơ mơi tơ lŭk adrăng tê, lŭk hră hlang, lŭk lŏn, anŭn kơ klĕ sang. Kơ lŏn đĭt, juă. Mơ̆ anŭn ƀơ̆ng ôh. Truh, tơ anai sơngă. Ñu mơ̆ sai huă jăm ƀơ̆ng djăp yơh ñu. Đêga drei ư̆ ya pa prong. Anŭn anai ƀôn sang brei. Brei ih mơ̆ klăp mơi blŭ anai, săp mơi blŭ, săp mơi lač anai. Brei ih lăng ih pô, lăng anŏ ih dŏ anai hĭn. Sơngă ih bơni kơ Yuan. Ih lui Yuan, ih lui Đêga anai yom. Tơdah mơ̆ mơ̆ Yuan mŭt nao anŭn. Ih lŏn Đêga drei bĕ tơlơi. Ih lăng Yuan tĭng đi 54.000 mét vuông. Hơn thế nữa. So sánh với Hà Nội là 16 lần. So sánh thành phố Hồ Chí Minh là 26 lần. Tơdah Yuan mơ̆ trŭn ôh tơ anŭn. Drei anai kơyâo mơtâo drei ƀu rai ôh. Khăn reng drei ƀu hrŏ ôh. Hlô mơnơ̆ng drei ƀu čih ôh. Lĕ lŏn drei anŭn drei ngă kơ čim. Snăn yơh mơi blŭ anai, mơi ênguôt snăk. Thâo mơi dŏ čar tuê. Hrơi adih Aê Diê gưt gai ba mơi nao dŏ čar pran. Ya mơi klei mơi blŭ anai lĕ. Mơi blŭ anai, ih ƀuh yơh, thâo yơh, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu hil biă, nao Jrai lĕ, ñu ăl biă mơi. Arăng đuaĭ truh lĕ mơ̆n mơi. Wơ̆t kơ ayŏng adơi drei Đêga drei ăt hil mơ̆ kơ mơi. Snăn ñu lĕ anŭn, sĭt ngă klei ih blŭ mơ̆ dưi mơ̆ hă. Klei dưi anŭn kơbiă mơ̆ng drei. Hlŏm drei Aê Diê ñu lĕ tơm dê kơ să lĕ mơ̆ mơ̆ pô yua ôh. Snăn anai arăng công nhận lĕ anăk Đêga drei 140 nước ñu lĕ. Ƀiădah Yuan ñu ka ƀu kĭ sơngă, tơdah ñu kĭ anai ñu wĭt wơ̆t Hà Nội dih. Ih ƀu thâo ôh dah anai. Ih lăng lŏn anŭn lŏn Yuan hă, lŏn drei. Yuan blah drei. Djai drei, ñu mă lŏn anŭn. Snăn ƀôn sang drei anŭn, ti ih thâo sang biă. Ti ih wir ƀôn tlôn biă. Bloh anŭn. Ană kơčô ih kơnăp. Tơdah anŭn Aê Diê brei mơi nao ta tlâo anŭn mơi iâu mơ̆ ană mơi. Iâu ayŏng adơi mơi. Dah prŏ tai hrơi. Kâo lač khưn dah kơ ih ayŏng adơi. Kơ klei hơdră mơ̆ nŭm dih ayŏng adơi. Lĕ amĭ ama. Leh anŭn wơ̆t kơ mơ̆ ană. Tơdah mơi dưi truh dih anŭn, mơi dưi ƀu lañ. Djuai ania ayŏng adơi mơi. Ya ngă mơi dŏ blŭ snăn. Arăng đăm đuaĭ truh mơ̆n đăm čăm djai mơi lăn klông, ƀơi lăn ƀơi klông. Ƀơi dlê, ƀơi dlê, ƀơi tlô. Yua mơi ƀuh ƀôn sang drei. Ih dŏ hơdip tơ anŭn ih ƀuh. Ih thâo ƀiădah ih ƀu khĭn ngă ôh. Lui mơi ngă. Lu pô hrơi Thái Lan anai. Dŏ ti Việt Nam dih ñu lĕ. Đấu tranh mă ai tăm nao krư̆ 7 thŭn, 8 thŭn, 10 thŭn, truh Thái Lan anai. Ƀu sŏng ta. Ñu huĭ kơnuk kơna hrơi mă ñu. Ñu huĭ anŭn, hrơi adih nao čar Mi, čar Prăng, mơ̆ bĭt čar Việt Nam, ƀu măt quyền lợi ñu anai. Dŏ măt quyền lợi anŭn anai, djai. Drei đấu tranh cho đến cùng. Truh kơ klei mơ̆ lŏn čar, anŭn drei wĭt mă. Ih wĭt rơnŭk anai anŭn, hlơi pô wĭt dih anŭn djai mơ̆. Mrâo đang đĭ Đêga drei. Wĭt, wĭt kơ dŏ mơ̆n bơnai. Snăn dua ayŏng adơi mơi blŭ dleh biă. Čang brei jih jang ƀôn sang drei, lăng mơ̆ng klei blŭ anai, leh anŭn khám phá pơkŏn. Leh yam năng mơi ƀu kai mơnŭm ôh, leh ru ih, kŭp ih lăm anŭn. Bơni ih lu leh bơni abih bang mơ̆n ƀing ƀôn sang, ih mơ̆ng anai dua ayŏng adơi kơmơi, tui kơ anai ră dleh, tlaih čun ƀing kơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ. Brei ta thâo weh dua hĭ mơ̆ng Yuan. Yua sui thŭn thŭn blan leh, kơ abih bang bruă ta pơngă hlŭn kơ ñu. Anŭn mông anai Jrai New Free čih tơlơi dleh, bơni lăp ƀă anih kơ ƀă plơi, rơkâo ih kah pha lŭm nuih thâo tơlơi pơhing anai. Bơni.